functions. Add underscore filter. Add underscore filter. Add underscore filter. Add underscore filter. Ajoute une fonction de rappel à un hook de filtre. WordPress propose des crochets de filtrage pour permettre au plugin de modifier divers types de données internes lors de l'exécution. Un plugin peut modifier des données en liant un rappel à un hook de filtre. Lorsque le filtre est appliqué ultérieurement, chaque rappel lié est exécuté par ordre de priorité et a la possibilité de modifier une valeur en renvoyant une nouvelle valeur. Add underscore filter. Donc nous, ce que l'on pourrait faire dans notre functions.php, c'est rajouter un filtre. Donc pour cela, on utilise la méthode addFilter. On lui passe un premier paramètre sur quel élément on veut se brancher et la fonction à appeler. Donc nous, on appellerait cette fonction MonTimeTitle. On aurait la notion de priorité et de paramètre comme pour la partie action. Donc ici, je mets MonTimeTitle. Je prendrai un premier paramètre, le titre, et je pourrai prendre un second et un troisième paramètre d'autres valeurs. Donc ici, ce que je vais faire, c'est que je vais retourner une nouvelle chaîne. Par exemple, salut. Maintenant, quand je vais atteindre ce filtre-là, ben, ça prendra la valeur et ça la changera. Donc ce que je peux faire, c'est altérer la valeur et peut-être mettre du texte avant ou après le titre original. Add underscore filter. Add underscore filter. Add underscore filter.